Bellach, cyn-gynhyrchir y rhan fwyaf o'r gwasanaethau iechyd a llesiant ar y peryr ym Mhywys ar y cyd ar bobl sy'n ei defnyddio, neu sy'n gofalu am y sawl sy'n defnyddio'r gwasanaethau. Mae gan y byrddau partneriaeth sy'n cynllunio ac yn cyflenwi gwasanaethau aelodau sy'n cynrychioli dinasyddion, ac mae eu harbenigedd a'u profiad nhw'n hynod werthfawr o safbwynt sicrhau fod y gwasanaethau hyn mor effeithiol a phosib. Pan fydd rhywun yn rhoi ei amser i rannu ei brofiadau, mae'n bwysig i'r unigolyn deimlo iddo wneud gwahaniaeth a bod rhywun yn gwrando arno. Mae angen iddyn nhw deimlo ei bod yn rhannu grym o ran penderfyniadau sy'n effeithio ar eu bywydau. Pam ei fod yn well gweithio gyda phobl wrth gynllunio a chyflenwi'r gwasanaethau maent yn ei defnyddio? We give a unique perspective on how services are run. We are very creative. And given responsibilities, we can come up with an amazing idea to tackle an issue that you don't even realise was there. We are not driven by money, we are driven by passion. We want to be involved as much as possible to make a difference. Mwyn rhannu grym go iawn gyda dinasyddion, mae angen i ni ddeall natur y grym a sut y gellir ei roi i neu ei dynnu oddi wrth bobl. Un ffordd o allu gwneud hynny yw drwy'r ciwb grym. Dychmygwch giwb 3-dimension gyda 3 wyneb sy'n cynrychioli agweddau gwahanol ar rym a sut mae'n effeithio ar bwy sy'n gallu cymryd rhan. Y wyneb gyntaf yw mathau o rym. Grym gweladol yw'r grym y mae rhywun yn gallu ei weld megis etholiadau lleol, y Senedd, bwrdd llywodraethwyr, neu gall olygu'r cenhedloedd unedig. Yn arwynebol, ymddengys y gall unrhyw un gyfrannu, ac mae'r holl benderfyniadau'n drwyloyw ac yn atebol. Ond wedyn, daw grym cudd. Mae'r grym yma'n digwydd pan gedwyr rhai problemau o olwg y cyhoedd, gwneir penderfyniadau tu ôl i drosau caeedig. Gall pwysau grymus reoli'r hyn a roddir ar y bwrdd. Enghraifft, pobl sy'n lobio dros ynau neu debaco yn yr Unol Daleithiau. O'r tu allan, ymddengys bod dewis ar gael, ond hwyrach bod llawer o opsiynau eisoes wedi cael eu dileu gan yr unigolion sy'n dal y grym go iawn. Mae'n bwysig wrth weithio gyda dinasyddion i gyd cynhyrchu ei bod yn cyfrannu at y broses o wneud penderfyniadau mor fuan ag sy'n bosib, mwyn iddynt weld yr holl opsiynau a theimlo nad yw ei dewis yn gyfyngiedig a'i bod yno fel rhan o ymarfer ticio blwch. Ffordd arall y gallai difreinio pobl yw trwy rym anwyladwy. Gall y rhwystrau hyn fod yn rhai ideolegol neu seicolegol. Fel arfer, gall syniad a ymwreiddiwyd i gredoau ac ymddygiad cymdeithas atol pobl rhag ceisio dylanwadu ar y broses o wneud penderfyniadau. Y math yma o rym cudd sy'n golygu taw dim ond y ganrif hon yr etholwyd yr arlywydd du cyntaf erioed yn America, neu nad ydym erioed wedi cael arweinydd benywaidd o'r blaid lafur. Ar yr raddfa lai, hwyrach y bydd y grym amwyladau'n golygu y bydd pobl sydd â phroblemau iechyd meddwl neu gam ddefnyddio sylweddau yn teimlo nad oes llawer o bwynt ceisio cael effaith ar benderfyniadau, oherwydd ni fydd unrhyw un yn gwrando arnynt. Gall newid hynny fod yn broses hir, ond mae'n bosib trwy chwalu'r gwarthnod a sicrhau y rhennir straeon llwyddiant ymhlith cynulleidfa ehangach, gan ganiatáu i bobl weld ei fod yn bosib gwneud gwahaniaeth, beth bynnag fwch cefndir, rhyw, dosbarth neu ffactor arall sydd yn ei barn nhw'n rhwystyr iddynt. I think a better understanding on how my decisions are made, that might have helped. There's also a perception of still there's this idea of us and them, and I feel that in the past, we've been given labels. It's kind of that, it's, oh, you're a carer, or oh, you're just an alcoholic. But we're also experts through our experiences, and we need to be able to look beyond those labels and work together to put the services, or make the services, as good as they can possibly be. Like when the professionals on the partnership board see us as people, or maybe even consider our other skills, then together perhaps we can make a difference. Acronyms are so annoying. Any jargon and technical speak. Even though we know the services, we don't use the language that professionals use, and I can get lost in all the initials being used. Mannau grym. Ystyr man caeedig yw lle gwneir penderfyniadau tu ôl i ddrysau caeedig.
Fel arfer, caiff ddinasyddion ei heithrio o hyn, ac mae'r grym yn nwylo'r elit, lle ni chynigir unrhyw fath o gyd-gynhyrchu ar gyfer y cyhoedd tu allan i'r man yma. Diolch byth, anaml iawn y caiff gwasanaethau cyhoeddus ei shredig fel hyn, ac mae gwahoddiad i lenwi lleoedd mwyn cydweithio gyda'r cyhoedd. Gall hyn gynnwys mannau cyfreithiol, siambrau cyngor neu ysbyty. Fodd bynnag, gall achosi rhwystrau o hyd oherwydd hwyrach y bydd rheolau neu draddodiadau'n gysylltiedig ar man hyn sy'n anghyfarwydd i'r cyhoedd. Mae nifer o draddodiadau'n gysylltiedig â thir cyffredin sy'n ymddangos yn hen ac yn fawr o gymorth i unrhyw un sydd am deall natur grym. Gall hyd yn oed cyfarfod partneriaeth ymddangos yn heriol pan fydd aelod o'r cyhoedd yn ceisio cymryd rhan. Yn aml, cawn glywed gan pobl sut mae jargon yn un o'r prif rwystrau o safbwynt cyfrannu at gyfarfodydd. Felly meddyliwch sut y byddai rhywun o'r tu allan yn gweld eich ffordd arferol o wneud penderfyniadau, a chwiliwch am ffyrdd i'w cynnwys a symleiddio'r broses. Wrth gwrs, y ffordd orau o gynnwys pobl yw trwy gydweithio gyda nhw yn eu lleoliadau a hawliwyd. Bydd hyn yn golygu rhywle maent wneud defnyddio'n rheolaidd a lle maent yn teimlo'n gyfforddus. Hwyrach, y byddwch yn gallu gweld eu problemau dros eich hunan, ac y cewch ymateb llawer gwell i unrhyw ymdrechion i gydweithio, a siarad gyda phobl na fyddent fel arfer yn dod i gyfarfod yn swyddfeydd y cyngor. Gall fod yn ganolfan cymunedol neu gaffi lle mae grŵp o pobl yn cwrdd, neu leoliad sy'n eiddo i ac yn cael ei reoli gan pobl rydych yn awyddus i siarad gyda nhw, neu wasanaeth maent wneud ddefnyddio megis gwasanaeth cam ddefnyddio sylweddau. Recently, we organised some events for the Area Planning Board to get views on substance misuse services in Powys. We held them in different places all over the county, but one of the most memorable was in Ustragunlais. It was at the community centre which had recently been taken over by a local action group. Being in their space made everyone feel comfortable, and we heard a lot of personal stories and experiences that we might not have heard through a generic survey. The professionals who attended were able to see firsthand what was happening on the ground. Doing it this way gave better outcomes for everyone involved, and people really felt that they were seen and listened to by the people making decisions on their services. Yeah, it was a bit intimidating, especially the meetings, like at the councils, in their place, the county hall. Everyone up there, they're all like wearing suits. They all knew each other, and I just felt kind of out of place. But then when we do it at Kaleidoscope, that's the substance misuse place, I just felt more comfortable there and a lot more relaxed. Wyneb olaf y cwb grym yw lefelau grym. Rennir y Shrine yn rhai lleol, cenedlaethol a byd-eang. Yn syml iawn, mae'n golygu'r lefel lle rydych yn ceisio achosi newid. Caiff problem megis gwasanaethau ysbytau ei thrafod ar lefel leol gan bobl sy'n gysylltiedig â'r penderfyniad hwnnw. Fodd bynnag, gwneir rhai penderfyniadau ar lefel genedlaethol neu fyd-eang hyd yn oed, ac nid oes gan weithwyr proffesiynol y maes iechyd a llys unrhyw rym yn hyn o beth. Trwy ddeall ar ba lefel y mae angen i chi ryngweithio mwyn achosi newid, bydd yn helpu i'r bobl rydych yn cydweithio â nhw i wneud gwahaniaeth. I'm a rep on the local Mental Health Partnership Board and also volunteer for a Patients' Council, where we listen to people's experiences and issues they have on the local mental health ward. I can pass on these experiences to the local mental health team, and if they need to make changes to their service, they can act on this feedback. I'm also on a national forum, and this has reps from other regions' local partnership boards. Issues we raise here are directly heard by the Welsh Government, and together the views we have collected from our local areas can provide a strong voice that is heard by those in power. However, there's still some attitudes and ideas which are global. For example, medicalisation of mental health, which would be hard for us to address at a national or local level. It's important for me as a rep to know which level I need to take issues to and where the decisions are made. If it's regarding national policy, then I can take it to the national forum. However, something like stigma is a global issue, and
may seem like we aren't making much difference. I have to hope that long term, even a concern raised at local level can have an effect globally, as we can all change attitudes at every level, however long it takes. I feel like I have a good understanding of the levels of power now, but it's something both reps and professionals need to be aware of. Enghraifft, mae gwasanaethau dileride, neu dendro ar gyfer gwasanaeth cemddefnyddio sylweddau, yn dueddol o fod yn fater lleol. Mae'r problemau sy'n cyd-ddigwydd o ran camddefnyddio sylweddau a mynediad at wasanaethau iechyd meddwl yn cael eu penderfynu ar lefel genedlaethol, ac wedyn mae meddyginiaethu trallod meddwl a grym cwmnïau cyffuriau yn y maes yma'n broblem fyd eang. Mae deall hyn a sicrhau fod y cynrychiolwyr hefyd yn ymwybodol o hyn yn hanfodol o safbwynt cyd-gynhyrchu effeithiol. Mae gan dri wyneb y ciwb grym berthynasau gilydd. Gall y lleoliad rydych yn ddefnyddio effeithio ar y dybiaeth a yw'r grym yn weladwy neu'n anweladwy enghraifft. Gall agweddau byd eang effeithio ar gredoau traddodiadol o ran pwy ddylai gyfrannu at wneud penderfyniadau. Pan fyddwch yn cynllunio digwyddiadau am gysylltu, dylid ystyried holl agweddau'r ciwb grym a'i ddefnyddio i sicrhau cyd-gynhyrchu effeithiol. Sut gallwch chi weithio gyda'r ciwb mwyn gwella hygyrchedd at rannu grym ar gyfer dinasyddion? Ydy rhai o'ch prosesau'n allgau bobl? A fyddai'n bosib cynnal cyfarfodydd mewn rhannau gwahanol o'r sir? Pa gyfle sydd ar gael i bobl gyfrannu at wneud penderfyniadau at lefel genedlaethol neu fyd eang? Sut ydych chi'n dallu llwyddiant mwyn efelychu'r effaith a gafodd pobl wrth wneud y penderfyniadau hyn? Mae gwasanaethau yn fwyaf effeithiol pan fyddwch yn cynnwys pobl sy'n defnyddio'r gwasanaethau hynny yn y broses cynllunio. Gyda llai o rwystrau o safbwynt gydweithio gyda chi, gorau oll fydd y canlyniadau. Un o'r ffyrdd mwyaf effeithiol o sicrhau eich bod yn cydweithio'n dda gyda dinasyddion wrth gynllunio gwasanaethau yw trwy ofyn iddynt beth sy'n gweithio orau iddyn nhw. Beth sydd wedi bod o gymorth iddynt, a beth oedd heb ei helpu pan roeddent yn rhan o'r broses cyd-gynhyrchu. A gair i gloi gan y cynrychiolwyr eu hunain o ran sut yw cynnwys yn y ffordd fwyaf effeithiol wrth gynllunio a chyflenwi gwasanaethau. If there are barriers, issues or difficulties you have in your job or service that affect the service you offer, share that with us. It helps us to see things from your viewpoint and why certain things aren't possible or why something isn't working as it should. We might even be able to provide solutions. We need to be seen as more than the label given to us, that we do have a different hat, as do they, for various roles in life. Yes, I am a carer, but I have an identity and experience beyond that. If you just see me as a carer or as a service user, then I fit into a hierarchy, and that makes working in an equal partnership more difficult. I'm also a mother. I used to be a nurse. All of this adds to my experience, so work with me and use that experience. Please hear what we say and act on it, and don't just listen. Let us and other people know when we make a difference. Sometimes it can look to us that progress is slow, but if you are using our work to make changes, letting us know helps us to realise you are hearing what we say and using it. Shout about our successes, and other people might then want to also have a say in making change.